Malawi Brief. President Arthur Peter Mutharika anayima pa Mangochi 10 pamene analankhulana ndi anthu pa ulendo wake opita ku Mangochi, ndipo mu MPC nkhani madzulo muli nkhani yonseyi komanso dzina. Takhalani pomwepo. wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati boma lake lionetsetsa kuti lakwaniritsa malonjezo onse omwe analonjeza mu nyengo yokopa anthu. Mutharika ayankhula izi pa Mangochi 10 off pa ulendo wawo opita ku Mangochi. Ndizimena wanjira tumukumbia ndesima simula watu kwa nivuta yai kwa nani akutia inesizawa kuti muntu afininjawa mukumbia simeni ndizimena nakidarwe wapeteza kupezeka dosemena wanjira tukupezeka yesiza kwa mbili kuti zintulisike pangono wachifua cha mkondo mei kumilo isi ndipo mafuta kukila kwa mbii kwa tieseza kwa mbii kujime ulisike so tatunosha tieseza kwa mbii kutasike ife tukakuja antu wakanyi mwyo wangu ino tieseza tu kwa mbii kujambe program eja ya mawata ni simenti kuja antu wakanyi nyumba za wabu ino kwa masu mkujua na school fees za ulele antu wakula kusukuma ulele sopano aliyesa alafu wakula kusukuru wakula kusukuru munga nanela ena sakwasi antu ana wakula kusukuru wana ngampeza muntu ina ame wakwasiana bamuzi wasakula kusukuru wale sukuru iya ulele amene nditana naye aliyese akule kusukuru Ulizikuwa nibili basogo kufia kudi ayese akayopunzira. Zikuwa sika nibili basogo bamemba antola punzira. Tamurazina hizo Ndinga nukuzua kani tuku wanyo kandani amesabila kusiku mutenge ameno wakale mbede kwa siku njawe tambazina hizo. Chipani cha Democratic Progressive DPP mogwirizana ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika banja lonse ndi Amalawi akukumbukira malemu Profesa Bingu Mutharika yemwe anali president wachitatu wa dziko lino komanso mtsogoleri woyamba wa DPP yemwe anamwalira pa 5 April mchaka cha 2012. Zambiri mulipoti lomwe akuwerenga ndi George Banda. Mchikalata chomwe wasaina mlembi wamkulu wa chipanichi apita mukito chati Profesa Bingu Mutharika anali mtsogoleri wosintha zinthu okonda zachuma komanso okonza ndondomeko ya chitukuko yomwe idafotokozanso momwe dziko la Malawi likuyenera kuyendera. Chikalatacho chati monga oyambisa chipani cha DPP adakhazikitsa chikhalidwe cha ulamuliro woyendesedwa ndi zosatira malamulo amabungwe ndi zikhumbo za dziko komanso kuti usogoleri wake udabweretsa kusintha kwa chuma, kulimbikitsa anthu kukhala ndi chakudya komanso chitukuko cha zomangamanga. Chipanichi chatchulanso za ndondomeko ya Farm Input Subsidy Program yomwe yadziwika kuti ndi yomwe yachita bwino kwambiri kusonyeza kuti dziko la Malawi litha kukhala lozidalira, lochita bwino komanso lonyadira. Chikalatacho chatinso phunziro lake ndi lomveka bwino monga kuti kupita patsogolo kwa dziko kumafuna usogoleri wabwino komanso masomphenya, chitetezo cha chakudya ndiye maziko a ulamuliro, kuzidalira m'malo mwa kudalira ena komanso kupanga zisankho molimba mtima ndi kofunikira kwambiri pa zofuna za dziko. Umoyo wa Profesa Bingu Mutharika wasimikiza kuti dziko la Malawi lingathe kukhala lotukuka kwamuyaya chifukwa cha masomphenya komanso kukhazikika kwa cholinga chake. Tikuzindikira monyadira kuti masomphenya ake akupitirirabe mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, president wachiwiri wa DPP komanso president wachisanu ndi chiwiri wa dziko lino. Kupitirira uku ukuonesa mphamvu, kufunika ndi kulimba kwa malingaliro omwe DPP idakhazikitsidwa. Chipani cha DPP
chati ulemu waukulu omwe tingapereke sikukumbukira kokha komanso kuchitapo kanthu posatira mfundo zomwe malemu Bingwa Mutharika adakhazikitsa. Chikalatachi chapereka ulemu waukulu ku banja la Profesa Bingwa Mutharika komanso kwa Amalawi onse omwe anakhuzidwa ndi moyo wake. Mzimu wake upitirize kupuma mu mtendere wosatha. President Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana pomwe akhristu akumbukira kudzipereka kwa Ambuye Yesu Khristu yemwe anapachikidwa pa mtanda. Kudzera mu uthenga wake mtsogoleri wa dziko lino wati iyi ndi nthawi yokuti anthu alingalire pakufunika kwa kukonza makamaka pakukondana komanso kuchitirana chifundo, kukhululukirana ndi kuthandizana. Pasaka ndi nyengo yomwe akhristu pa dziko lonse amakondwerera chipulumutso chawo chomwe chinadza kudzera mazunzo, kupachikidwa ndi kuuka kwa akufa kwa Yesu Khristu. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi Ben Phiri yati boma lataya mfumu yodzipereka pa chitukuko. Ndunayi yomwe inayimira mtsogoleri wa dziko lino yanena izi pamaliro a mfumu yaing'ono Sub-TA Malembo ya mboma la Lilongwe. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Aphiri anati mwachisanzo atangolowa pa udindowu analumikizana ndi malemuwo pa ntchito yomalizitsa kumanga msika wa Malembo zomwe mfumuyo inadzipereka kwathunthu. Apa ndunayi yayamikira ku banja la chifumu chifukwa cha kusankha Jesse Mpinganjira kukhala mfumu yogwirizira mpaka pomwe asasankhe mlowam'malo weniweni wa ufumuwo. Imfa sizolowereka wankulu kapena wang'ono ngati watisiya ndzachisoni ndithu ndi anafuna ndithu kuti tidzawapepesa kubanja komanso kuwapempha kuti apange dongosolo la kubanja ndi cholinga chokuti woyenerera malinga nchikhalidwe chawo alowepo pa ufumu. Chofunika pasamakhale nthawi imene pa local leadership palibe oyimirira pakuyenera ndithu kuti nthawi zonse anthu adziyimiridwa ndi munthu kuti anthu adzipeza zonse zimene akudzifuna. Oyimira banja la chifumu GVH Zikayama yati matenda achifuwa komanso chibayo ndi amene apha pa 2 April mwezi uno a Edison Ng'ombe omwe anali Sub-TA Malembo ya mboma la Lilongwe. GVH Zikayama ati ataya mfumu yomwe inali yodzichepesa yolimbikitsa umozi ndi mtendere. Gogo Sub-TA Malembo tiwasowa kwa nthawi yosayiwalika makamaka chifukwa chakhalidwe yawo ni mbiri yawo yimene gogo anali nkutisungira ifana wake. Gogo Malembo anali mfumu yopanda tsankho osachitangu mamachite matiyena kuno kunalibe kuti uyu ndani wodzichepsa munthu olala aliyense akhale naye pafupi. Nayo mfumu yayikulu Chadza yati malemuwo analidi munthu wodzichepetsa waulemu, mlera mkungwa, okonda ndipo ataya mzati wa mafumu. Tasowa kwambiri inali fumu yodzichepetsa, inali fumu yoseka ndi anthu. Kuyambira pamene anadzozedwa sipanatheza kazambiri ali pa mpando. Chimene ifeyo timayembekezera ngati magogo amene iwo tsinkhu lawo linali lalikulu. Timayembekezera kunena kuti apitirizabe kutipatsa uphungu ngati munthu wamkulu. Timadziwa kuti akuluakulu ndi mdambo mozimira moto. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali nawonso pamwambowu. Malemu Edison Ng'ombe omwe anabadwa mchaka cha 1932 asiya mkazi, ana asanu ndi atatu ndi zidzukulu 35. STA Malembo analowa ufumu mchaka cha 1997 ngati GVH ndipo anakwezedwa pa udindo wa STA mchaka cha 2023. Austin Fukula, MPC, Lilongwe. Kulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu, ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba yati pali kukwera kwa chiwerengero cha atsikana omwe amatenga mimba adakali achepere komanso amayi omwe amalandira thandizo akachotsa mimba. Ofesi yati izi zasiyana ndi chiwerengero cha mchaka cha 2024 komanso 2025 pomwe atsikana achepere pafupifupi 5,300 ndomwe anali ndi mimba komanso amayi okwana 130,000 ndomwe analandira thandizo kamba kuchotsa mimba.
Dr. Wamaka Msopole omwe ndi mkulu oona za ukhondo ndi umoyo wabwino ku Mzimba North wanena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa ndi bungwe la Paragon Arts mu mzinda wa Mzuzu. Chikondi Pompi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Olankhula pa msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa ndi bungwe la Paragon Arts mu mzinda wa Mzuzu, Dr. Wamaka Msopole omwe ndi mkulu wa za umoyo ndi ukhondo kumpoto kwa boma la Mzimba wapempha amayi kuti azipita kuchipatala kukalandira thandizo loyenera kuti apewe imfa dzodza kamba kochotsa mimba mosayenera. Kuti tithane ndi vuto ili zofunika kugwirana manja. So kugwirana manja nzika zosiyana, maofesi osiyana, komanso adindo, kumene titero adindo osiyana kuthandizana. China chimene tikuona kuti chikumavuta kwambiri kwathu kuno ndi kuzindikira kukhala ndi information yoyenera mwa chinyamata athu komanso even anthu akulu. Mkulu wa bungwe la Paragon Arts Philemon Kuipa anati agwira ntchito limodzi ndi unduna wa za umoyo komanso magulu ena okhudzidwa pophunzitsa anthu za kuopsa kochotsa mimba mosayenera. Ngati boma linayika ndondomeko zokhazikika kuti ngati munthu akutaya ngati munthu ataya pakati akuzipita chipatala kucha ndikukalandira thandizo kumene kuchako mosakaweruzidwanso mwa mtundu wina uliwonse. Ndi chifukwa chimene chifoti tunzozera anthu ena ake sakudziwa ife tili ndi kuthekera ndi ukadaulo kuti tikoza kuwadziwitsa anthu ndikuna timapita kukawauza ndikuna takhali wena ndithu tikudzanazo zotino kumpoto pakati kumwera konse kutakhala kufikira ndi motengatu. Bungwe la Paragon Arts likugwira ntchito kudzera ku project yotchedwa Shattered Silence ngati njira imodzi yothana ndi mchitidwe wochotsa mimba mosayenera. Anthu okhala mozungulira Majete Wildlife Reserve alandira thandizo lalikulu la madzi aukhondo kutsatira mijigo yomwe African Parks Majete yapereka. Ntchitoyi ithandiza kulimbikitsa miyoyo ya anthuwa komanso ubale pakati pa nkhalangoyi ndi anthu amudzi. Jane Chinsamba ali ndi nkhani yonse. Kwa zaka zambiri anthu okhala mozungulira nkhalango ya Majete akhala akumana ndi mavuto akusowa kwa madzi aukhondo komanso odalirika. Amayi ndi ana ndi amene amavutika kwambiri poyenda mtunda otali kukatunga madzi omwe nthawi zambirinso amakhala ochokera m'mitsinje yosatetezeka. Koma tsopano zinthu zikuyamba kusintha. Bungwe la African Parks lomwe limayang'anira Majete Wildlife Reserve lakumba ndi kukonza mijigo ingapo yozungulira nkhalangoyi, ndipo ntchitoyi ndi gawo limodzi la njira zothandizira chitukuko cha anthu pamodzi ndi kulimbikitsa kusamalira za chilengedwe. Cholinga chathu tionese kuti tithandize boma la Malawi kupereka madzi mu madera osiyanasiyana anthu azikhala ndi access to safe water, asamaka yomwe madzi munsinje pomwe bwezi lenileni lili pafupi ndi lolo lomwe lili Majete. Chiyesa ndithu kuti ife ngati African Parks Majete kuti tipereke zofunikira zonse kwa anthu ozungulira nkhalango imene. Ndaona kale tabwera kumene tikuzayenda chisime chimenechi, ndaona kale kuti anthuwa ali ndi chidwi chosamalira chisimechi. Pali ukhondo zosofunikira nango alimbikisa kuti anthu apitirize ukhondo apitirize kusamalira chisimechi. Amfumu a Mdzinja alandira bwino ntchitoyi ponena kuti yabwera pa nthawi yake pomwe isinthe kwambiri miyoyo ya anthu. Pa anthu athu ngone kuti anthu amene wawa tiwapatsa chilimbikitso chachikulu kone kuti pamalopo tidzekhala zone kuti tidzisamalira cholinga zone kuti moyo wathu upite patsogolo. Komanso ngati kuzachilengedwe zinena zone kuti tikhale chidwi kuti tipangeno limodzi apakisi china chishose chafanga tingasemphane nawo ndoti zambiri zirani tikuza kuzilephera koma apapa chino chisimena ngani apakisi ngati mudzi wa Mdzinja anthu ndoti ndinochani tino limodzi. Amayi nawo amudzi mwa Mdzinja akuyamikira za chitukukochi popeza iwo nthawi zambiri ndio mamakhala ndi udindo olunga madzi. Kuyankhula kwawo a Christina Bernard ammudzimu ati mijigoyi ichepetsa kwambiri mavuto awo a tsiku ndi tsiku. Mavuto amene timakumana nawo nchikomene usanabwere timati nchikomene timamwa kunali kutali timachito yendera komanso tikapita pofuna kuti tikabwere pamakhala povuta foti makakhala pasi kudingilirana kuti wina atani ajike mpaka natimalize lonse ndio tipo mabwera chamatu ngati ungapita m'matolofo ndoti chamatu ndoti kunyumba china chilichonse chimakhachita tani chitayima.
chitukuko cha madzi chomwe majete yaperekachi chikusonyeza kufunika kogwirizanitsa kusamalira za chilengedwe ndi miyoyo ya anthu. Jine Chinsamba, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero, timu ya Civil Service United yapambana ukatswiri wa mpikisano wa matimu ampira wa miyendo a muligi yaikulu ochokera mchigawo chapakati pomwe yagonjetsa timu ya Goshen City Dedza Dynamos ndi zigoli 3-2 mu ndime yomaliza. China Chirwa anamwetsa zigoli ziwiri pomwe Madalitso Maso anamwetsa chigoli chimodzi. Matimu asanu ndi atatu amu FDH Premiership ochokera mchigawochi ndi omwe anatenga nawo gawo mu mpikisanowu omwe unayamba lachinayi sabata latha. Matimu a Silver Strikers, Civil Service United, Kamuzu Barracks, Blue Eagles, Craig Sporting, Goshen City Dedza Dynamos, Mitundu Baptist komanso Mafco ndi omwe anasewera nawo mpikisanowu. Ndipo timu ya Moyale Barracks ndi omwe yatenga ukatswiri wa mpikisano wa matimu anayi mchigawo chakumpoto omwe amaucha Super 4 Bonanza. Sabata yatha timu ya Ekaya ndi omwe inapambana mpikisano wa matimu anayi wa Sapitwa 4 mboma la Mulanje. Ndipo munkhani zathu zakunja, dziko la Ghana lalengeza kuti kuyambira pa 25 Mei chaka chino lipereka chiphaso cha visa makamaka lidzipereka chiphaso cha visa chaulere kwa mzika za maiko amuno mu Africa zomwe zikufuna kupita mdzikolo. Nkhani imeneyo yatifikitsa kumapeto wa nkhani zathu madzulo ano. Ndi zimenezo za nkhani madzulo za lero pa MBC. Koma khalani pomwepo pamene tikhale tikupasirani mapulogalamu osatira. Pitirizani kupanga subscribe, like, share, komanso comment ngati muli ndi funso kapena ndemanga. Mwakoma nonse.